Nature lover ka ba? O kaya naman hilig mo ang pag-camping na ika na magrayo pa? Huli ta sa syudad ng Legazpi, igwang bagong pasyara na makukua. Yan ang mainit na pinag-uurulayan mo niyan na may paho view deck and campground na makukua sa Purok 5 kan Barangay Bangkerohan. Taano ta pig-uurulayan? Apwera kaya sa mapreskong kapalibutan? Matatanaw man digdi an albaygol, kabubuldan kan maanito asin sorsogon, day man syempre mapahuri an gayon kang bulkang mayon, na tunay na Instagrammable. Yan ang inuyuna ni Salve asin kan sa iyang barkada, matapos na mahiling ang pasyaran sa social media. Di nadasin da nagduwa-duwa pa na ini purbaran. Matanglay, wag pataas, pero pag yung kanadawan, okay lang kasi subyo pa ga. Tapos na-enjoy ka, wag puro picture, tapos dyan, so may tubig-tubig sa baba. Saro sa walong magturugang natag sa diri kang pasyaran iyo si Wilfredo Lorenzana. Istorya niya, nagkapirang beses naman ni Dambinalo na ipabaka lang nasabing lote na nasa 100 square meter. Alagad mas pinili na sa nadaanin daining pagayunon, hasta nagdesider na buksan na sana sa publiko. Naitakwang pamasana, bako pa man mga kwang pamasanan, mga ilingon digdi, bako pa man sa mga manon ang gastos. Nag-iisipan digdi ka ganyan sa suba ki balsa, ki kung may magluwas sa kayan, bagang may sakayan na magluwas dyan sa dagat na. Huli ta bago pa sanaan pasyaran, mayo pa digding tubig asin ilaw. Alagad asigurasyon ka manihamiento, ligtas digdi an mapasyar. View deck, tapos pwede man po mag-boating, tapos mag-fishing, tapos iyon na lang po sa mga amenities good for picnic po siya, camping, mga worth niya, 500 sir ining duwa. Tapos ito sir na mga family, 1.5 po. Hagad sa nakamanihamiento kan mipaho view deck and campground sa mga mabirisita, mantiniro ng kalinigan kang pasyaran nga ni mamantinirman ang kagayunan na igway ni. 20 pesos sa naan entrance fee digdi, kaya pasyar na asin magugma. Para sa mga baretang tatak Bicol, may Arango.